Bagi! Ogi! Kje je zdaj, da ti priznam? Ne čuješ? Bagi! Ceki! Bagi! Ceki! Barka Survivor. Dva plemena. Alkoholno pleme in brezalkoholno pleme. Prvi imam naj pa ga in jaz sem čez isto. Kaj to pola? A, ne čuješ? Pusti! Ko sem ja? In tako se začne Barka Survivor. Team Alko, Rocket, Lynch. Ovega kurca pa ni, ne? Bagi. Ogi! Taki... Špričeček je. Zdravo, jaz sem kot. Pišček brusen. Toti Survivor je čisto gotovo. Hrane nijamo. Žencem, gledajte to. Špričeček! Jaz so lačni, samo ne hrane. Preganjavice, da jo preganjajo, da jo bojo ubili tam v parku. Jaz sem lahko punci, da sem To se radi na Survivoru. Težki život. Survivor Croatia, oziroma Barka Survivor. Težek šov je ovo, strašno. Čas si lep. A šta ti to treba? Treba mi da učestvujem u lesbu šovu, znaš? Treba. A kad će ta lesbo show? Ne znam, nadam se danas. A danas će? A čo će bit? Ne znam. A ne znaš? Jesi uzbuđen? Joj! Jesi i ti uzbuđen? A koji si ti papaken? To sam ja. A si ti dobro uzbuđen? Za Ogija? Za Ogija? Da. Okay. Glede na to, da sem jaz prvi, a ne? Oga. 60 evrov. Uj, sram te je bil. To je prva zadeva. Druga zadeva. Jaz bi špamo, ti pa delaš to? A nisi mogel druga zbrati, Avstrijko, kako že. Saj to bo ona vedela, ampak Aha, to bo zdaj, ne? ti bolj veš, ko imaš 16 centi med nogam pa to, ne? Ok. Tretja zadeva. Sam ga sme pusto prasiti. A ko sam ja? Ko sem jaz sem rekel, da ti dajemo dupe. Mi pa smo parmižana, ne? Dej. Se nam dvigo. Bagi! Ogi! Halo! Ceki! Bagi! Ceki! Ogi! Bagi! Ogi! Ceki! Bagi! Ogi! Kaj? Kak si? Slabše ko vi! Kje si? Kaj dogaja? To verjetno vsi, ne? Ja, tak, ja. Ne, celi svet je slabše ko vi, ne moramo debatirati. O čem ne moramo debatirati? O zavarovanju sigurno ne. Ne, pa spok ne, daj pa kiseni, da. Pravim, da verjetno so vsi slabše zdaj kot vi, ne? Da noben se nija tako fajn. Kaj pa ti delaš? Čo pa dela? Berglund. Kaj delaš? Berg doktora gleda!
Das ist schön, ja. We are sit. We are calling you from the dark side. Crazy Sunday driver. Šta si rekao? Crazy, what? Driver? Sunday driver. Sunday driver. Čuješ, sva se odločila, da bo današnjo spoved povedala skupaj bo povedala to spoved. Veš ta štos, Bagi, Ogi, Ciki je propao zbog jedne situacije. Koje? Bagi, ti si naredil. Popio je čovjek mnogo, previše, kaj da rečem, ni hec, ne? Ni. Pizdun čelavi nam manjka, ne? Šta je tu je, poživet ćemo mi to, ali zaboraviti nikada nećemo. Ajde reci nešto. Dobro si to rekao. A to gledajte, nohte moje. Maribor šampion. Danes je bil težek dan. Težek dan je bil zato, ker smo mogli zjutraj biti zelo zgodni. Vstali smo se, šli smo puteva bratstva jedinstva i putevima ko nam je manjko naš prijatelj Marek Ogner. Bil je sozmagovalec dveh preteklih šov Barka. Letos pač ne more zmagati, ne ve se, kdo bo zmagal, ne, ker tak pač je, ne, šta ćeš, tu je, šta je, tu je, ne. Meni niko ravan nije, jebi ga, osim njega, a njega nema. Isto ovako govorimo da letos ni pošten šov, ne, ampak dobro, to je to, ne. Letos je Barka Survivor, ne, hoče da preživi. Imamo dva plemena. Imamo Tribe Alko i Tribe Non-Alko, ali Mild Alko, malo manje. Ne piju ljudi, ne piju. Oko pola noći da legnem kraj tebe. Gdje sam ostao sam tamo gdje sam rekao da je bio težak dan. Fali nam prijatelj, fali meni moj prijatelj, koga znam cijeli život, jebem ti sunce, žarku, pičku, ne. Ovogodišnji show nije show, jebote Bog, to je simultanka, znaš, bit ću ja pobjednik, pa ja već znam danas da ću biti pobjednik, jebote Bog. Mogu ja popiti sve što oni ne mogu i više, a šta ćeš? Ajde, a dobro, to nije važno, što ću reći, najjači je vidio. Ajde, tako ću reći. Dve stvari moram povedati. Prva je to da sam v vseh trenutkih pijanstva doživel najlepše trenutke, ki se jih ne spomnim.
Ja, nohte imam nalakirane zato, ker ja, ide. To je Meglič, Maribor šampion. Druga stvar pa je nekaj, ne. Pogrešam mojega prijatelja Marka Ognerja. Roastali smo ga, roastali so ga zaradi Avstrijca. Nataša, nismo mi krivi. Ne biti jezna na nas, radi te imamo, veseli smo, da se imate rada. Ampak, fali nam čovjek, jebate, Bog. Znaš, fali nam čovjek, jebate, Bog. V bistvu zgodba pa je nekaj, ne. To je šov. Življenje od je rekel že William Shakespeare, ne. And we all have to play the part in it. So, fuck it. I'm gonna win this shit. Z nalakiranimi nohti jebaču majku svima, braj majke vam jebem. Idem sada puštam narodnjake. Evo, hudo mi je, ko se njem s kom pogovarjat. Danes smo si pela just the two of us. Letos s njem s kom menite. Sam tu, pijem gin tonic, po enih 6. Bagi spi tudi na mene, vse ostale članice plemena Barka Survivor so šle spat. Ni zajebancije. Konc je, ve se, kdo bo zmagal. Lahko se trudijo, jutri bomo eno članico plemena izločili, zato ker sama gre domov. Ja, bo zmagal. Do konca grem. Samo te pa, ko bo zmagal, pridem pa do tega mojega kamerada, ko ni šel letos poleg z nami. Pa če se bo izogibal, imamo milomate zdaj male, tanke, gližnega, vun povleko, pa ima, da ga tučem, ko svijo. Res. Ded bo te končno vedel, kaj pomeni fureš, pa tepeš, pa pizza materna. Resno, mislim, materno vidim. Prosti, Darko. To je moj. No in tako izgleda moje pitje z mojimi prijatelji. To je da. Groz. Kaj največ? Prijatelju, šta imate vi za reći o našem prijatelju Marku Ogneru? Ajde recite. Je ga volite? Jel hoćete ga da jebete u dupe? Ima dobro dupe, Marko Ogner. Je, ima, a? Pokarali bi ga u zraku, u vazduhu. Ako ga prijebacaš, možda i to kako. Od noć rad z doma jaz bežim, a svoj babi nič ne rečem.
pred njo se šempjota naredim, na skrivši betelju utečem, pa tem popijem glas ali dva, Ankata trejči, prav me prime, se svetno moč za dom dola, a zmislim tiste se vandime. Marka Survivor indeed, little Padawan is driving out of the marina. Shit. Dokle smo došli, a? Mag ima nekaj za povedati. Sve što on priča, konobar ovdje. Priča za Mojcu. Koju Mojcu? Slavku. Koko. Koko. Možda i kukulele ili nešto, ali... Eto, ona čuje ovu priču. Samo izvadi čepac, kaže... Hej, šta kažeš? Šta je? Šta da reći? Rostamo. Rostamo? Ma šta reći čovjeku kojeg neće da pozna, jebate Bog. Bio je, sad ga više nema. Tu jebate. Sram ga bilo. A nije on kriv. Nego? Majka što ga rodila, ali dobro. Ako idemo toj logikom, ni ona nije kriva. A šta ćeš, šta ćeš? Fali mi, moram priznat, fali mi čovjek. Fali mi čovjek, šta ću? Ostao sam sam, zna se ko će pobijediti ovaj show. I to je to. A bit ćeš ti dobar drugi. Ajde, jedem ja drugi. Ipak sam ja dobio 1-0 vodi, danas ima šansu da ja padne, ali neće se to dogoditi. Grüß Gott! Mi se odvignemo. Roast Ogija. Drugi put. Je kuk je to malo naprej. Kat? Roast Marka Ognera. No tears. Plaćem od sriće. Ali mislio sam da će to biti neki fair goboj, pa morao bi se boriti pa se ne bori, pa dobro. Ampak kaj ćeš, ne? Saj nisam. 2 uri prej lahko izplujemo. Zbog čega? Zato što on ne sere primadona. To je svako slava za nekaj dobro, ne? Kaj ćeš? Moram ga vprašati, ko prijem domov, če se lahko proti njemu zavarujemo drugo leto. Dejansko zdaj vsi delamo na parki, ne? Ja. A veš, ne znajo niti smeti odnesti, no. Pa se pravim, ne, ali obstaja zavarovanje proti Marku Ogneru. Moram moj zastopnik .si poslati mail pa vprašati to. Ne. Podobno zdaj odgovor na popraševanje, zakaj pa ne. 2 uri prej izpluti, drobni tekst pač, ne, zaradi katerega greš na šov, ne. Drobni tekst, ne, tiste male stvari, ko najedajo, ne. Ni hecno to. Ni hec. Izvini. Res. So male stvari, veš. On se pač tak, ne. Moraš da popizdiš. Šta ćeš? Ajde. Ipak mi fali. A smo tu že kaj? To myself, And to we me. are, and to my friend here. U pički materini smo fan, so si zraven nosila. Fan na Survivora. Ko tista? Šta ćeš? Kaj si ti, no, kak je lepo pasala to tih 45 minut. O, zdravo. Skoraj ko novi, ispod Čekića. Šta ćeš?
Popit malo. Kjer je zdaj to? Roast je već bio, tako da... Peljara je to, a? Da, to je... Halo, idi vidi kako su cure, pa mi javi ako idem u akciju, ajde. Šetaj. Šta ti je bre, to je moj. Nisam! Nije. Jesam! Pa nisam! Nosiš, a? Pero se vratio. A nosi bre. Kaj nosiš? Ja se šime! Vinu. Pasarela tan. Moj disk. Sredit ću ti ga. A idemo akciju, gdje snima? Ukaži ma, kaj ma? Leta najprej! Čuti sine, to ti je ropica. A še, tu spaš! Samo bile vise. 3, 2, korak, stop, Prima. 1, hop. Čakaj, nismo še tam! Bravo ga. Bravo. Včeraj 2 jutro si naredil zgodbo, zaradi katere bi skoraj lahko zmagal šel brez, da si sploh tu, samo to se ne zgodi. What you say is what you get. I got nothing to say, you know. Opet plačem. A i kad nisam tu, ja sam tu. Mogoče pa prišli van. Tu so bili, evo, le. Kak zgleda zmagovalec. Ceki ni pusto nekjer, da parkiram. Torej Marko, domača naloga, rabiš. kraču za 2 metra. Tako da, to je bente, vsi su. Trči petelin. Ceki bi pico jedel. Over his Greek body. Ciki Ogi Bagi nema ništa od toga ove godine, tako da sljedeće možda, ako budem tu. Evo, tako pravi večeru ovaj koji... Šta radiš? Vozim tramvaj, majken. Gdje si dobio tramvaj? U trafici na mesta. Čovjek misli da vozi tramvaj. Bog te je. Je to, a? Jeste liga, man.
Liga, Survivor, Croatia. Ko je že kazalo, da mogoče pa bo, kjer je prišel blizu, ne, so imeli tu bo tam kakšen svetli trenutek, seveda izkušnje in neprekosljiva hrabrost, ne, sta me pripeljali spet na to, da sem te zmagal, ne. Celo glavnega konkurenta letos ni bilo, ne, zato se toliko bolj veselim drugo leto, ko bo šel Barca, The Return of the Lost Oga. To bo še malo bolj zanimivo, ne. Ni pa bilo slabo, dobro je bilo, ne. Vedno je lepo zmagati, ne.